Khang cao nước cứ chỉ cầm một thịp sải, bảy trăm ngày ẩn kia, mùi cao khai cả đất, cho nam khá chặt thỏa xạ, bốt xạ cả đại bì bôn, bàm rồi học sắp bàm mùi, trở nên ngày tí mà phải bàm khai tổ lá, cho nam bì bôn mà phải bì. Bạch trái bảy đỏ, cứ chưa phía chân nét, trở nơi bà bốt thỏa vã chân nạ. ព្រះធម៌និងព្រះវិន័យរបស់ព្រះបរមសាស្តាដែលទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងអស់ថេរវេលាខ្សែ 65 វស្សាប្រោះមនុស្សនិងទេវតាឲ្យបានសម្រេចមគ្គផលទីទីពីគ្នាតាមឧបនិស្ស័យព្រះត្រៃបិដកខ្មែរគឺជាមរតកវប្បធម៌អក្សរសាស្ត្រជាតិដែលយើងជាពុទ្ធសាសនិកចំនួនក្រោយគប្បីគោរពបដិបត្តិរក្សា ការពីឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរដល់រាប់គ្រប់5000ព្រះវស្សាតរៀងទៅពីពុទ្ធសាសនមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ108សូមជូនកម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនា កម្មវិធីផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាប្រជុំដោយនីតិសំខាន់ៗចំនួន10នីតិចូលខ្លួនមកបំរើសោតតិយារមនៃមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រូសាខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់ទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូល ជារៀងរាល់ខាងដើមនៃកម្មវិធីផ្សាយសិក្ខាកាមកុលបុត្រទាំងឡាយតែងតែបានព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់នៅទីទីសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមកម្រងខ្សែសម្ដីនេះវិធីអំពីស្រីព្រះត្រៃបិដកនេះរួចតាមកសាងឡើងឲ្យខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពអានថតនិងកាត់តដឹកផ្ទាល់ចូលបញ្ជីការជាផ្លូវការនៅក្រសួងធម្មការ នឹងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទូព្រះបង្គំសូមក្រាបដំណសការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះមានព្រះភិអង្គនោះព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែង នឹងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមក្រាបដំណសការជារួមចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃ នៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រួសារខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធម៌ជាអ្នកស្ដាប់ទាំងក្នុងនិងក្រៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីនឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅ ជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមនៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងនេះថ្ងៃនេះសូមអារាធនានិមន្តនិងអញ្ជើញពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដានសិក្សាព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់ជាមួយនឹងនីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរតាមច្បាប់ដើមដោយមានព្រះពុទ្ធដីកាទាំងស្រុងខាងក្រោមនេះ ទឹះទទឹងគឺទឹះតូចតូចមានចិត្តប្រកបដោយមេត្តាជាចិត្តទូលាយដល់នៅសភាវៈជាធំមិនមានប្រមាណមិនមានពីមិនមានជាបាតផ្សាយទៅកាន់សត្វលោកទាំងពួងដោយអាការៈទាំងពួងក្នុងទីទាំងពួងខណ្ឌព្រាមនោះលោកបានចម្រើននៅព្រហ្មវិហារធម៌នៅព្រហ្មវិហារៈទាំងបួននេះហើយក៏ទំលាយរាងកាយស្លាប់ទៅទៅកើតក្នុងសុគតិនិងព្រហ្មលោកមនាលទោណៈព្រាមជាព្រហ្មសមៈ ទាំងនេះឯងខាន់មនាលទូណៈចុះព្រាមជាទេវៈសមៈនោះតើដោយម្តេចខាន់មនាលទូណៈព្រាមក្នុងលោកនេះជាអ្នកមានកំណត់ស្អាតទាំងពីរខាងគឺខាងមេដានិងខាងបៃតាកើតចាក់ក៏ដល់បរិសុទ្ធដល់រាបដល់ដំណរនៃជីដូនជីតាជាគម្រប់7មិនមានអ្នកណារិះគន់តែដៀលដោយពូដល់ជាតិកំណើតបានព្រាមនោះក៏រៀនយកនៅមុនប្រព្រឹត្តនៅកោមារៈ ព្រហ្មចរិយ៍អស់48ឆ្នាំលោករៀនយកនៅមុនប្រព្រឹត្តនៅកោមារៈព្រហ្មចរិយ៍អស់48ឆ្នាំរួចហើយទើបស្វែងរកទ្រព្យសម្រាប់អាចារ្យដើម្បីអាចារ្យដោយកន្លងធម៌មិនស្វែងរកខុសកន្លងធម៌ឡើយខណ្ឌមនាលទោណៈធម៌ដោយម្តេចក្នុងការស្វែងរកនោះខណ្ឌចតុថាបណ្ណាសកេព្រាហ្មណវគ្គ 197
គឺព្រាមនោះមិនបានស្វែងរកដោយការជួយមិនបានស្វែងរកដោយការជួយមិនបានស្វែងរកដោយការរក្សាគោមិនបានស្វែងរកដោយអំពើនៃឋានៈជាទាហានមិនបានស្វែងរកដោយភាពជារាជបុរសមិនបានស្វែងរកដោយសិប្បកម្មណាមនីមួយឡើយគ្រាន់តែស្វែងរកដោយការត្រៃទៅដើម្បីភិក្ខាប៉ុណ្ណោះមិនបានមើលងាយនៅភិក្ខាភាជាអ្នកឡើយ ខានព្រៀមនោះប្រគល់ទ្រព្យសម្រាប់អាចារ្យដល់អាចារ្យហើយក៏ស្វែងរកភរិយាដោយធម៌មិនស្វែងរកខុសធម៌ឡើយខានមនាលទោណៈធម៌ដោយមិនដឹកក្នុងការស្វែងរកនោះខានគឺព្រៀមនោះមិនបានស្វែងរកដោយការទិញមិនបានស្វែងរកដោយការលក់ដូរស្វែងរកតែព្រៀមមិនដឹកដែលគេបរិច្ចាគដោយប្រោះទឹកឲ្យព្រៀមនោះរមែងគប់រោគនាងព្រៀមមិនដឹកផងគ្នាមិនគប់រោគស្ត្រីខ្សាច់ មិនគប់រោគស្ត្រីវេស្សៈគឺស្ត្រីអ្នកជួញឬធ្វើស្រែចម្ការមិនគប់រោគស្ត្រីសុត្រៈគឺស្ត្រីធ្វើធូលីស៊ីឈ្នួលគេមិនគប់រោគស្ត្រីចន្ទដៀលមិនគប់រោគស្ត្រីនេសាទមិនគប់រោគស្ត្រីដែលមានភ្នួងសក់វង្កចកបើកបិទសក់ជុកមិនគប់រោគស្ត្រីជាងរត់មិនគប់រោគស្ត្រីអ្នកចោលសម្រាមមិនគប់រោគស្ត្រីដែលមានកមិនគប់រោគស្ត្រីដែល មានកូនដឹកបៅមិនគប់រោគស្ត្រីដែលមិនមានរដូវខានសុតន្តបិដកេអង្គុត្តរនិកាយសៈបញ្ចកនិបាតោឆាត់ថោភិគូទំព័រ198មនាលទោណៈចុះហេតុអ្វីបានជាព្រៀមមិនគប់រោគស្ត្រីដែលមានកខានមនាលទោណៈប្រសិនបើព្រៀមគប់រោគស្ត្រីដែលមានកហើយ មានដាក់វកៈនិងមានដាក់វិការនោះឈ្មោះថាកើតក្នុងកំណោលិមុធំមានក្លិនអាក្រក់ក្រៃពេកមនាលទោណៈព្រោះហេតុនោះបានជាព្រៀមមិនគប់រោគស្ត្រីដែលមានកលហើយខានមនាលទោណៈចុះហេតុអ្វីបានជាព្រៀមមិនគប់រោគស្ត្រីដែលមានកនៅបៅខានមនាលទោណៈប្រសិនបើព្រៀមគប់រោគស្ត្រីដែលមានកនៅបៅហើយ មានដាក់វកៈនិងមានដាក់វិការនោះឈ្មោះថាផឹករបស់មិនស្អាតមនាលទោណៈព្រោះហេតុនោះបានជាព្រៀមមិនគប់រោគស្ត្រីដែលមានកូននៅបៅខាន់ឯនាងព្រៀមមន័យរបស់ព្រៀមនោះមិនមានប្រយោជន៍ដោយកាមមិនមានប្រយោជន៍ដោយការលេងមិនមានប្រយោជន៍ដោយសេចក្តីត្រេកអរក្នុងកាមនាងព្រៀមមន័យរបស់ព្រៀមនោះមានប្រយោជន៍ដោយបុតប៉ុណ្ណោះព្រៀមនោះញ៉ាំ មេធុនឲ្យកាត់ឡើងហើយកោសក់នឹងពុកមាត់ស្លៀកដណ្ដប់សម្ពុតការសាយៈចេញចាក់ផ្ទះមកបួសខាន់ព្រៀមនោះកាលដែលបានបួសយ៉ាងនេះហើយក៏ស្ងប់ស្ងាត់ចាក់កាមទាំងឡាយពេចតថៈបណ្ណាសកេព្រៀមមណៈវគ្គទំព័រ199ដល់នៃចតុត្ថឈានខាន់ព្រៀមនោះរមែងចម្រើននៅឈានទាំង4នេះលុះទំនេររាងកាយស្លាប់ទៅក៏ទៅកាត់ក្នុងសុគតិសុទេវលោក មនាលទោណៈព្រៀមជាទេវសមៈយ៉ាងនេះឯងខានមនាលទោណៈចុះព្រៀមជាមរិយាតៈតើដោយមិនដាច់ខានមនាលទោណៈព្រៀមក្នុងលោកនេះជាអ្នកមានកំណើតស្អាតទាំងពីខាងគឺខាងមាតានិងខាងបិតាកើតចាក់គាត់ដល់បរិសុទ្ធដរាបអំពីតំណរនៃជីដូនជីតាជាគម្រប់7មិនមានអ្នកណារិះគន់តែដៀលដោយពូដោយជាតិកំណើតបានខានព្រៀមនោះ ក៏រៀនយកនៅមុនប្រព្រឹត្តកោមារៈព្រហ្មចរិយៈអស់48ឆ្នាំលោករៀនយកនៅមុនប្រព្រឹត្តកោមារៈព្រហ្មចរិយៈអស់48ឆ្នាំរួចហើយក៏ស្វែងរកទ្រព្យសម្រាប់អាចារ្យដើម្បីអាចារ្យដោយធម៌មិនស្វែងរកខុសធម៌ឡើយខាន់មនាលទោណៈធម៌ដោយមិនដាច់ក្នុងការស្វែងរកនោះខាន់គឺព្រៀមនោះមិនបានស្វែងរកដោយការព្យួរ មិនបានស្វែងរកដោយការជួយមិនបានស្វែងរកដោយការរក្សាគោមិនបានស្វែងរកដោយអំពើនៃឋានៈជាទាហានមិនបានស្វែងរកដោយភាវៈជារាជបុរសមិនបានស្វែងរកដោយសិប្បកម្មណាមួយហើយស្វែងរកដោយការត្រៃទៅដើម្បីភិក្ខាតែប៉ុណ្ណោះមិនបានមើលងាយនៅភិក្ខាភាជាអ្នកឡើយខាន់ ទំព័រលេខ217ដល់អង្គុត្តរនិកាយបញ្ចកនិបាតឆត្ថភិក បិដកខ្មែរខ្សែទី45ព្រៀមនោះប្រគល់ទ្រព្យសម្រាប់អាចារ្យដល់អាចារ្យហើយស្វែងរកភរិយាដោយធម៌មិនស្វែងរកខុសធម៌ឡើយខាន់មនាលទោណៈធម៌ដោយមិនដាច់ក្នុងការស្វែងរកនោះខាន់
cứ priem nô mình bán xoài rốt được cả tính mình bán xoài rốt được cả lục đố xoài rốt tại priem mình này đại kế bỏ đi chạ đói bỏ tực ỏi priem nô cô bộ rốt tại điền priem mình này phòng kia vẫn cô bộ rốt sạch lấy sạch mình bán cô bộ rốt sạch lấy việc xạ mình bán cô bộ rốt sạch lấy sụt trẻ mình bán cô bộ rốt sạch lấy chẳng điền mình bán cô bộ rốt sạch lấy để sát mình bán cô bộ rốt sạch lấy tái miền thường sọ vùng cái chó bạc mất độ sọ trục mình bán cô bộ rốt sạch lấy chiềng rốt mình bán cô bộ rốt sạch lấy nẹ cháu sầm ràm mình bán cô bộ rốt sạch lấy đáy miền cỏ mình bán cô bộ rốt sạch lấy đáy miền cô nợ bài mình bán cô bộ rốt sạch lấy đáy mình miền rốt đời khán mình yêu tồn nạ chốc hai tàu vấy bán chỉ priếm mình cô bộ rốt sạch lấy đáy miền cỏ khán mình yêu tồn nạ bà sân bà priếm cô bộ rốt sạch lấy đáy miền cỏ hời miền nạ và cạ nâng miền nạ bị cả nô chúng mô thả cát không cầm nô liềm mộ đỏ thông à cọ cải bê mình yêu tồn nạ bố hai nô bàn chìa priếm mình cố bố rốt sạch rây đại miễn cỏ lời khán chí liệt khăn ông ọc cả ní khi nhóm bà kà rô nà thma phiếp có xôm thay lạnh ông nó ọ bà kùn đừng ọ kùn đó ô ba sọ tì lũn nơi xa hạ rốt àm rịch nâng phè rì dìa bàn chúi ô bà thòm lước tì bầy đỏ ca cỏ sàng sai xâm lệ bà trái bị đọ ní chùm nuôn pi đôi đồn là ô ba xì cả niếng xam sắp đồn lá ô ba xì cả sốc phân còn nơi xa rọt ảm rịch đối khí nhiệt đằng bấy bàn ô bà thông chùm nguồn pi rối bạch sắp đồn lá khi nhóm bà gà nạt mà phiếp xôm bất thê đạo đề cả tù thoái nâng chùm riêp chùm thà chạp tăng bị bà đàm thọt vô tì bí một đốt ngày đi đại mê đề dạ phê bà bán chia một chân nằm bà rạm khai đi thay bị cả đề cả chùm này từ lưu các cả tò nâng phương mà xin thật chạy nông bà tốt thọt xâm lấy đi dương bàn bà bà cần nọ mọc nông ca cắt to trong tài xam sập bì phía bà nọ nâng thọt bàn sai sập ràm phía sở rốc thạ vị ca châm nái bàn bà ọc rà bàn chỉ chiêng buồn bón đô la thổ hời bà chạm bọn cầm bông từ khóa khát thạ vị ca đọc bầy chua cà rì nẹ cắt nông mà xin công sự tờ ni to thực tiệt à sở đại hải đế bà bút tờ bò rì sạt đại miên ca chắp ở rộm trong châu ruông cò sáng nực sai sầm lệnh bà trai bị đọc khả mái đã chỉ bọn đó cầm rò cài bề đi, sớm anh chương tâm nhận tâm đồng, một căn vật bọn tù đủ sạp, rồi bóc khiêm bệnh cà rò nà thầm à phiếp đòi bà tố, tam rì dạ, sai tù đủ sạp, bì xe, lấy xôn đọc bí, bà môi rối học sập, nâng bà rối hạ sập, rứ, tâm nhận tâm đồng, một căn vật nhận nghiền để cám mà vị thịp sai xâm lệnh bà bút tù sạch ná, tam rì dạ lúc ở trà khuôn khlén, đã miên lấy tù đủ sạp xôn đọc bà môi, 903 756 នោះគណៈកម្មការសាងសង់នឹងទៅទទួលបច្ច័យអំពីពុទ្ធបរិស័ទដល់គេហដ្ឋានផ្ទាល់តែម្ដងសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណតំពោះ 201 មនាលតូនណាក់ហេតុអ្វីបានជាព្រាមមិនគប់រោគស្ត្រីតែមានកូននៅបាវខាន់មនាលតូនណាក់ប្រសិនបើព្រាមគប់រោគស្ត្រីដែលមានកូននៅបាវ មានអវកៈនិងមានអវិការនោះឈ្មោះថាជាអ្នកផឹករបស់មិនស្អាតមនាលទូណៈព្រោះហេតុនោះបានជាព្រាមមិនគប់រោគស្ត្រីដែលមានកូននៅបាវនាងព្រាមមណីរបស់ព្រាមនោះជាអ្នកមិនមានប្រយោជន៍ដោយកាមមិនមានប្រយោជន៍ដោយការលេងមិនមានប្រយោជន៍ដោយសេចក្តីត្រេកអរក្នុងកាមនាងព្រាមមណីរបស់ព្រាមមានប្រយោជន៍ដោយបុតតែប៉ុណ្ណោះខាន់ ព្រាមនោះញ៉ាំងមេធនឲ្យកើតឡើងហើយក៏ប្រាថ្នាមិនដាច់សេចក្តីត្រេកអរក្នុងបុត្រនោះឯងក៏នៅគ្រប់គ្រងទ្រព្យសម្បត្តិមិនបានចេញចាក់ផ្ទះបុះឡើយខានឯព្រាមមានជាមរិយាតៈតែងឋិតនៅក្នុងធរនោះរបស់ពួកព្រាមអំពីបុរាណមករៀងមកមិនបានប្រព្រឹត្តកន្លងនៅធរនោះឡើយខានមរិយាតៈព្រាមឋិតនៅក្នុងធរនោះ របស់ពួកព្រាមអំពីបុរាណរៀងមកមិនបានប្រព្រឹត្តកន្លងនៅធរនោះដូច្នេះឯងមនាលទូណៈព្រោះហេតុនោះបានជាហៅថាព្រាមមរិយាតៈខានមនាលទូណៈព្រាមជាមរិយាតៈយ៉ាងនេះឯងខានសតន្តបិដកេអង្គុត្តរនិកាយសៈបញ្ញកនិបាតោឆាត់ថោភិគោទំព័រ202មនាលទូណៈចុះព្រាមជាសម្ភិនៈ មរិយាតៈតើដូចម្តេចខាន់មនាលទូណៈព្រាមក្នុងលោកនេះមានកំណើតស្អាតទាំងពីរខាង
cứ kháng biệt đà nâng kháng bày tà cát ổng phí quá đọc bó đi sốt. Đó ráp ổng phí đầm nò nấy chỉ đốt chỉ tà chia cùng rốt bàm phì. Mình biết nè nà rì cùn tệ địa đòi phố đòi chết cầm nạt bàn lời khán. Priêm nô, rô mê riêng chôc nợ bốn, bà bớt cao mà rạp rốt mì chạy dạ ở sai sập rạm cho nằm. Lô riêng chôc nợ bốn, bà bớt nợ cao mà rạp rạm mì chạy dạ ở sai sập rạm cho nằm rùi hai sway rốt nợ trọp. Xâm rạp ạ cha đầm bây ạ cha. Đói thò mần sway rốt khóc thò lời khăn. Mình yếu tù nạ bọn đá ca sway rốt thẳng đô. Ca sway rốt đòi thò tá đôi mặt đạch khăn. Cứ priêm nu mình bán xoay rốt, đời cá chùa mình bán xoay rốt, đời cá chùa mình bán xoay rốt, đời cá rạ xà cô mình bán xoay rốt, đời ổng bơ nây thả nã chia tỉ hiến mình bán xoay rốt, đời phía vẹ chia đi cho bộ rốt. Mình bán xoay rốt, đời sắp và cám nà nì mùi lái, con tài xoay rốt, đời cá trách tức đầm bấy phía khá bà nộ, mình bán bơ nghe nơ phía khá chôn lời khàn. Priêm nốt bà cô trọp xâm rạp ạ chá, đo là chá hái có xoay rộp phía đi dìa. Chá tụt thạp bà ná xa kế, priêm mà nạ vẹ cô. Tùm phố bì rồi bầy, đại kế bò đi chá đòi bọc tức aoi đói thò khlá. Bạn đói thò khlá, đói cả tình khlá, đói cả lụt đầu khlá. Priêm nốt rộ mến, cô bà rốt niềng priêm mà này khlá, cô bà rốt sát khlá, cô bà rốt sát rây vết xạ khlá. Cô bà rốt sát rây sốt rẻ khlá, cô bà rốt sát chẳng điều khlá, cô bà rốt sát nề sát khlá, cô bà rốt sát rây đá miền phần đồng sọ, vùng cơ trọ, bạc bắt, sọ trục khlá, cô bà rốt sát rây chiêng rọt khlá, cô bà rốt sát rây nẹ cháu xâm rạm khlá, cô bà rốt sát rây đá miền cỏ khlá, cô bà rốt sát rây đá miền câu nợ bào khlá, cô bà rốt sát rây đá miền rọt đầu khlá, cô bà rốt sát rây đá mần miền rọt đầu khlá, khàn, bìa mần này rọt bọt bìa mần đô. Chia nẹ miên bởi giáo đòi cam khla, miên bởi giáo đòi ca lên khla, miên bởi giáo đòi ca trệch o khổng cam khla, niên priêm mần này rồi bóp priêm, miên bởi giáo đòi bột khla, khẳng priêm miên chia mẹ rì diệt tẹ, mần bán thật nơi khổng thỏa nô, rồi bóp bụ priêm ổng phí bổ rán riêng mộc, rồi mấy bộ rất cần lõng nơi thỏa nô, khẳng priêm mẹ rì diệt tẹ, mần bán thật nơi khổng thỏa nô, bán chế án thật tẹt được xa miền rẹp một bì. Phật rất cần lõng lơ nơi thò rồi bỏ bụ priêm ổng phí bổ rán riêng bầu. Rồi mấy Phật rất cần lõng nơi thò nốt. Mình yếu tù nạ. Phụ hai đô ban chế hào thả priêm chia xăm phần nẹ. Mẹ thì dìa tẹt đổi cho này ai anh khán. Mình yếu tù nạ priêm chia xăm phần nẹ. Mẹ thì dìa tẹt giáng để ai anh khán. Sở tôn đập phách đặc kế. Ăn cốt tạ nị cài giả xạ. Phan chạy cạn đi bà táo chát tháo phía cổ tầm phố bì rồi buồn. Mình yêu tồn nạ priêm, chìa priêm chẳng điếc, tá đôi mà đạch khàn. Mình yêu tồn nạ priêm không lục đi. Chìa nẹ miên cầm nạt sát tàng phì kháng, cư kháng miệt đa nâng kháng bệnh đà. Cá ớt chạc qua đọc bò đi sọt đọc nó ổng phì chỉ đốn, nâng chỉ tá chia cầm rốt bàm phí. Mình biết nẹ nà đi côn tay điếc đòi bố đòi chết cầm nát bàn lời. Priêm đồ đồ mây điên dốc nửa môn. Bà rớt cao mà rạp rốt mì chạy dạy ở sai sập rạm cho nàm. Lô riêng dục nợ muốn bà rớt cao mà rạp rốt mì chạy dạy ở sai sập rạm bầy cho nàm hơi. Có sai rốt nợ trọp xâm rạp ạ chá đạm bấy ạ chá. Đói thỏa khla, mình đói thỏa khla. Đói ca chùa khla, đói ca chuồn khla, đói ca rạc xà cù khla. Đói ổng bơ nây thả nạ chia tỉ hiền khla. Đói sắp và cam nà nì mùi khla. Đói phía vẽ chia đi chạy bổ rọt khla, con tài xoài rộp. Đói ca trách tớ đầm bầy phía khá bà nộ. Mình bán bờ nghe nợ phía khá, phía chở nẹ lời khán. Priêm nụ cò và cố trọp xâm rạp ạ chá đó ạ chá hái có xoài rộp phía đi dìa. Đá kê bò đi chá đòi bọt tức ỏi. Đói thò khla, mình đòi thò khla, đòi ca tình khla, đòi ca lụ khla. Priêm nô rồi mấy cốp rốt niềng priêm mà này khá, cốp rốt sát rây sát khá, cốp rốt sát rây vết sát khá, cốp rốt sát rây sốt rẹ khá. Chắc tốt thạc bà ná sát kế priêm mà nạ vẹ cố tầm phô bí rồi bàm. Cốp rốt sát rây chẳng điều khá, cốp rốt sát rây nề sát khá, cốp rốt sát rây đại miến phân đồn sọ khá, cốp rốt sát rây chiêng rọt khá, cốp rốt sát rây cháu xâm rạm khá, cốp rốt sát rây đại miến cỏ khá. Cô bà rốt sát rây đại miền cố nợ bào khá. Cô bà rốt sát rây đại miền rốt đầu khá. Cô bà rốt sát rây đại miền rốt đầu khá. Khàn, niên priêm mà này rồi bỏ priêm nô.
chỉ nét miễn bởi giáo đòi cảm khá, miễn bởi giáo đòi cá liền khá, miễn bởi giáo đòi sự đấy trẻ ọ khá, nếu bởi mà này rồi bỏ bởi miễn bởi giáo đòi bật khá khăn. Bởi đó rồi mới chỉ châm chỉ vất đòi cả nghiệp thẳng phố, vụ bởi có ban để chỉ nâng bởi nó, dáng để thả, à, hết ở vậy bán chỉ bởi đó chấm ra bài nhà chỉ châm chỉ vất đòi cả nghiệp thẳng phố khăn. Bịp nô ban để dễ dàng để thả mà đi nẹt đo chậm rán. Bịp đôi phơi rồi mày che, rồi bóc sạt kha, che rồi bóc mình sạt kha. Phơi co mình bán và lạ chuốc đôi rồi bóc nục tì. Giáng nam bánh mà đi nẹt chẳng lại, đo chậm rán bật túc chỉ bịp chỉ chấm chỉ vứt đôi ẩm phơi tiếng buồn. Bịp co mình bán chuốc và lạ. Đôi ca nghe tiếng buồn đâu, bịp tay chỉ chấm chỉ vứt đôi ca nghe tiếng buồn được này. Có dáng độc đại mà nếu tồn nạ pru hai nô bán chỉ hào thả priệp chỉ priệp chẳng điều tổng bó bì rồi bạm bồi mà nếu tồn nạ priệp chỉ priệp chẳng điều chẳng đi ai anh khán mà nếu tồn nạ bộ ấy say chia bật thiên rồi bọc bộ priệp nhạc thờ môn nhạc nhàng môn áo bật bật tử bộ priệp có nông cao ấy lời đi rồi mới anh chuyên tạm môn nô bộ tạm môn nô bộ tạm môn đại ấy xây bộ hời, bằng liên tạm môn đại ấy xây bằng liền hời, chia môn pi bộ đàn, chia môn bọt đại ấy xây chỉ liền hời, ai bật bật tử hời, bán thơ chia cụm đầu tục hời ấy xây chẳng nô cư, át thả cạ mối, vía mẹ cạ mối, vía mẹ tì vẹ mối, vừa xa mật tạ mối, dạ mẹ tệ kỵ mối, áng kia rạ xạ mối, phía rạ thuê trẻ mối, vía xe thạ mối, cá sập bạ mối, phẻ cụ mối. Ây xây tiếng nâu rồi mình phải nhạt priêm tiếng prám, nì, cử, priêm mẹ xa mẹ mối, tê vẹ xa mẹ mối, mẹ rì dìa tệ mối, xăm phân nẹ mẹ rì dìa tệ mối, cùng rốt prám nâng priêm chẳng đều khàn. Mà nếu tồn nạ, nẹ chi priêm, ở vấy khăn ông priêm tiếng lúc khàn. Bộ phật bạc cột đòm đó chẳng ràn bỏ tám tùm nộn đi. Khi ông bà ông bằng bình chỉ priêm chẳng điều tì. Bộ phật bạc cột đòm đó chẳng ràn phía sách nịch chẳng bạc nà. Vậy, xôn bạc cột đòm đó chẳng ràn chăm túc nửa khi ông bà ông thả chí ổ bà sọ. Đó là tì bằng sma đau chỉ vật tăng ẩm phí thằng ngày đi chỉ đàm riêng từ khàn. Chạc thật hạ bà nà sạ kế priêm mà nạ vẹ cột tùm bò bí đôi bàm phí xài rương tì cái sập bầy. Kìa nụ ai sang kia đồ vẹ priếm, vùng cái chọ bạc bật priếm cho một sang kia đồ vẹ. Bạn châu từ có bệnh đồng biến bệnh phía lúc châu từ đó hai có thơ sự đầy rỉ rỉ. Chỉ mùi nâng bệnh đồng biến bệnh phía lúc bánh chọc biết đầy cô rỉ rỉ. Nâng biết đầy cô đồ lực hai có ổng côi khổ nông tí xóm cố khàn. Lúc sang kia đồ vẹ priếm ổng côi khổ nông tí xóm cố hai. Tớ bạp tu xua bệnh đồng biến bệnh phía thả bỏ bất bệnh cổ đồng đó chẳng rạn. À vậy chỉ hẹt, à vậy chỉ bạch chạy, bán chỉ môn thẳng lại. Đã bậc cổ bán xoạt chỉ, ổ ca chỉ dụ ổng vãi. Chuồn ca mình bán bạc cọt, mình bán bộ đồ môn, đã mình bán xoạt chỉ lời khán. Bỏ bất bệnh cổ đồng đó chẳng rạn, à vậy chỉ hẹt, à vậy chỉ bạch chạy. Bán chỉ môn thẳng lại, đã bậc cổ mình bán xoạt chỉ, ổ ca chỉ dụ ổng vãi. Chuôn ca bạc cọt mình bánh bố đòi môn đáy xoạt chỉ lời khán. Mà nếu priêm sở mày ná bậc cô miên chất trừ ca mở rịa rùa bật đất. Trừ ca mở rịa cổp sẵn cọt hời. Tiếng mình đang chấp bác tam bất nửa ca rồi lô. Trên nửa ca mở rịa đại cát là sở mày đâu. Có một bản đăng mình bàn khơi tạm bật nơi bởi dõi được bọc luôn khá. Sở mày đâu mình bản đăng mình bàn khơi tạm bật nơi bởi dõi nhạc được tỷ khá. Sở tôn đọc bách đặc kể ảnh cốt tạ nị kài dạ xạ bán dạ cạ nị bà táo chạp thao phía cổ tổng bó bì rôi bạm bầy. Sở mai nô mận bản đăng mận bản khơi tạm bất nơ bởi cháu chàng bì khá vông kể chọ bố hẹt nô bật môn tăng lai đa kỳ bàn sạch chìa ọ ká chì dù ổng vầy. Rồi mê mận bản trạc cọt mận bách bố đòi môn đài mận bản sạch chìa lời mận yếu bìm đôi phía chở nẹ đạo pinh đòi tức đài lý đòi lẹ. Rứ đồ miệt bỏ lường, rứ bỏ hỏng sạch bạc, bỏ rõ miền trạng khẩu bị trả lạ nà mờ mục, nên mất rộp bọc luôn các thông phía trên đẹp nốt. Mẫn có bảy đăng, mẫn có bảy khơi tạm bất dạng nà mình, mà nên bìm sạch mày ná bậc cố miền chất trời ca mà rịa rộp rật. Trời ca mà rịa rộp sẵn có tiếng mận đăng cho bác tạm bất nở ca rồi lo chênh nở ca mà rịa, đại ca lăng sạch mày nốt.
có mình bạn đắng mình bạn khơi tạm bật nơi bởi giáo dự bọc luôn khá lá. Sa mai đó mình bạn đắng mình bạn khơi tạm bật nơi bởi giáo nét đồ tế khá lá. Sa mai đó mình bạn đắng mình bạn khơi tạm bật nơi bởi giáo chẳng bị khá lá. Vốn bởi giáo bởi hai đó bật môn tương lai đại bậc của bán xoá chí ở ca chỉ dù ổng váy. Rồi mấy mình đắng bật cót mình bách bộ đỏ môn đại mình bán xoá chí lái có giáng nụ đại khàn. Chạm tốt thạc bà ná sạc kế bìa mà ná vẹ cố tâm bò bì rối bàm buồn. Mà nếu bìa mùi tiệt xa mày ná bà cô miên chất trời bìa bát rụp rực, trời bìa bát cổ rộp sẵn có tăng bằng đằng chá ba. Tam bất nơi ca rổ lo chênh nơi bìa bát để cả láng bày, vông kể chọ bà rú hải đốt bật. Môn đằng lai đại bà cô bán xa vạt chế ở ca chỉ dụ ổng vánh, rồi mấy mân bà cọt mân bạch bố đòn môn đáy mân bán xa vạt chế lời. Mình yêu bìm đôi phía trên nhạc vinh đời tực rơi bường trẻ hái, có bốc lăng chầm hài, bố đó miên chạc khổ bì chà thả ná, mốc nì mất rộng bọc luôn khốn ông phía trên nhạc nô. Mình có bầy đắng, mình có bầy khơi tạm vật dạng nà mình. Mình yêu bìm xa mày ná bố cô miên chất rơi bìa bát rù bà rứt, rơi bìa bát rộp sẵn cọt hai rồi mấy mình đăng chấp bát, tạm vật nửa ca rồi lọt chênh, nơi bìa bát bái cạt làng phế, vốn gửi chọ bố hải nô bật. Môn tương lai đại bậc của bán xa vật chế ở ca chỉ dụ ổng vầy. Rồi mấy mình bật cót mình bách bù đò môn đại mình xa vật chế lời. Khàn mà nếu bìa môi tiệt xa mày ná, bậc của miên chất trời thay nè mật thẻ rù bật rực, trời thay nè mật thẻ cổ rộp sẵn cót. Tăng mình đăng cho bác tạm bật nơi ca rù lọt chênh, nếu thay nè mật thẻ đại cạt làng bầy. Sở tôn đập bách đặc kế ảnh quốc tử rạng nì kai dạ xa phanh cho các nì phà tàu chát tháo phía cụ. Tổng bố lấy bì đời đọc sở tôn đọc bầy đọc. Ông cốt ra nì cài bánh cho các nì bà chát thập hiệu. Bầy đọc lấy sai sập bàm, vuông kể chọ, bố hại nốt bật. Môn đằng lai đại bực của bán sạch chìa ở ca chỉ dụ ổng vầy. Rồi mây mân bà cót mặt bạch bố đòn môn đá mặt bán sạch chìa lời. Mà nếu bìm đôi phía chế nẹ bình đời tận. Đá giả rái đừng chọ rụp rực bố rõ miên chạc khâu bàn bì chà rà nà mốc nì mật. Rồi bọc luôn khổng phía cho nẹ nụ. Có mân có bảy đăng, mân có bảy khơi tạm bất dạng ná mình. Mà nếu bìm xa mày ná, bố cố miên chất trời thay đầm vật thẻ rùa bật. Trời thay đầm vật thẻ rộp sẵn cọt, tăng mân đăng cho bác tạm bất. Nơi ca rồi lọt chênh nửa thay đầm vật thẻ để cát làng bế. Vốn kể chọ bố hải nụ bật. Vốn đăng lai đại bố cố bán xoạt chì ở ca chì dụ ổng vầy. Có mình bán trọc cọt, mình bách bố đòi môn, đáy mình bán sạch chỉ lời, có giang nụ đại khán mà nếu bìm. Môi tiết xa mày ná, bực cố miên chất trời út thay chạc có cửa chạc rù bật, trời út thay chạc có cửa chạc rốt sẵn cọt tăng mình đằng chạc bác tạm bật. Nơi ca đòi lọt chênh nơi út thay chạc có cửa chạc, đại cát làng phế, vốn kể chọ bạc bất rù hại đồ môn tương lai. Đáy bực cố bán sạch chỉ ở ca chỉ dụ ổng vầy, có mình bán trọc cọt. Mình bách bố đòi môn đáy mình bán sạch chỉ lời. Mình yêu bìm phía trên nẹ vinh đòi tật từ cho bọc cò nhọp nhó cầm ra các tờ chia rồi lộ. Nơi vì liền đấy cứ mong rằm bấy đừng xám sắp rằm môi để tỷ dục để ngay đọc bài. Trong ngày, các bậc kỳ nâng chùm riêng chùn bộ đồ biển này, bà phút bà đề mà, bà ông trông tùm bà nói đọc bàm bầy mái, trông vị chất trở có, bán xâm rạch cá đáp thác bán trò màn kìa, bạch sắp phía rồi hời, rí ai cá khóa khát chùm bộ mục nốt, ruộng miền. Cà cho có sang bà phút bà đề mà, mùi chùm mùi rôi ha sắp đồ lá, nâng khóa chùm nuôn tuy rôi, bà niếm nâng chung mục tiệt. Ai ca chô cò sáng, rất tà nắc bà lãng, bà tên xa dạ ná, kà la bà bình tùm, nây bà xa má xàm phụt nốt, kà nét kà mạ ca sáng sóng, chập đám cò sáng, kà rôi phê bất bình chọc, mô ha bì thị bồn, kà thanh nợ tiền mô ha xa mạ kì, ní tó từ hời, rí ai bà rất tà nắc bà lãng đi, miên đồng lấy, bây mớn đô la àm rịch đã trái dụng một chạy nghĩa chậm nuôn mười rồi nè.
Nóng nụ, mà nẹ, trời cho bà cháy cỏ sáng chùm nụn, bây rối đồ là rụp chùm lạc rùm một buồn, nợ khóa chùm nụn xam sắp vì rụp. Nóng rụp nì mùi, miền phân nên trầm bầy tật, sáng vì thầm mọp nụm, rứ thầm mọp hụ, rụm mùi, lại mùi bọn bì rối đồ là, xò xò bà sát thàn rụm nì, nợ khóa chùm nụn xam sắp vì đàm, xò xò nì khăn mùi đá mùi nàm, thầy bì bọn pram rối đồ là, đói lại mò hát cột đấng xà lạp bà lấy, cầm bông cỏ sáng bì đán, chọn tì bấy chỉ chọn trong cõi bằng ọc, rí ai bì đàn đi, miên bà màn chìa pram rối mát cà rê, khăn mùi mát cà rê, thầy đọc bì đồ là, hao chiền mò hát cột đấng xà lạp bà lấy đi, nó xó tức khẳng tà bồ mùi, hào chiền mùi, thầy mùi bọn pram rối đồ là, rõ xâm nót đối bán và kiện chung khẳng lửa ní, bờ sân chỉ phút thờ bò để sát sắp hời, miễn sật thiết chỉ đặt là tái khoa thuần thiền nốt, nốt cần nét ca mạc ca sáng sóng, có bác tù liếc và kiện chung ai phút thờ bò để sát, ai cho ruông chốt người xảy trong ca co sang khẳng lưu định bản tam là tập hiệp sật thiết thôn thiến phùm miên cầm nọt lời tấm nhận tấm nông xa xua phô đồng miên phụt đá một nhóm bệnh cà rô nà thỏa hiệp tám là dạng sai tù đủ sạp lên sông đọc bí pram môi rối học sập nâng pram rối hà sập rứ sông đọc pram pram môi rối học sập nâng pram rối hạ sập sắp cạp xài tam vật sự chiết nợ cột nụm khách xìm riệp chắp vì mong pram mùi đo mong pram phì dục riêng rõ ngày vật sự a dí ạ khế chắp vì mong pram bầy đo mong pram buồn dục riêng rõ ngày tô sơ ná nâng sạp nợ lơ bà nai bò rà miên sừng cúm dư thục nâng vầy sạ bộc đà miên à xài ạ thán prea ọt đo mạ kệch nô và ní rí dạ bế mùi mong chỉ riêng mà rò ngài xồm ác lục mù tiện nìa chô co sang bà phụt bà đề ma bà ông trông tùm bà đòi đọc làm bày mai cực cực bà ông nâng cực cực nìa xồm ọ bà cún nâng xồm ọ cún. ពិចារណាមើលមុខនិមិត្តរបស់ខ្លួនក្នុងភេជ្ជៈនោះມັນក៏បីដឹងມັນក៏បីឃើញតាមពិតយ៉ាងណាមិញមនាលព្រាមសម័យណាបុគ្គលមានចិត្តត្រូវឧទ្ធេចៈក៏កុច្ចៈរូបរិទ្ធត្រូវឧទ្ធេចៈក៏កុច្ចៈគ្រប់សង្កត់ទាំងមិនដឹងច្បាស់តាមពិតនៅការរលាស់ចេញនៅឧទ្ធេចៈក៏កុច្ចៈដែលកើតឡើងពេលវងគ្រចោបើកបិទព្រោះហេតុនោះមុនទាំង lain ដែលបកគោបានស្វាត់ជាឱកាសជាយូរអង្វែងក៏មិនបានប្រកាសមិនបាច់ពូដល់មុនដែលមិនបានស្វាត់ជាយូរអង្វែងក៏មិនបានប្រកាសមិនបាច់ពូដល់មុនដែលមិនបានស្វាត់ជាយឡើយក៏យ៉ាងនោះដែរខានមនាលព្រាមមួយទៀតសម័យថាបកគោមានចិត្តត្រូវវិជ្ជាកិច្ឆារូបរិទ្ធត្រូវវិជ្ជាកិច្ឆាគ្រប់សង្កត់ទាំងមិនដឹងច្បាស់តាមពិតនៅការរលាស់ចេញនៅវិជ្ជាកិច្ឆាដែលកើតឡើងពេល វងក្រចោបើកបិទព្រោះហេតុនោះមុនទាំងឡាយដែលបុគ្គលបានស្វាត់ជាឱកាសជាយូរអង្វែងក៏មិនបានប្រកាសមិនបាច់ពោលដល់មុនទាំងដែលមិនបានស្វាត់ជាឡើយមនាលព្រាមដោយភិជ្ជនៈពេញដោយទឹកល្អមិនបានតាំងនៅនឹងការទៅជាភួបុគ្គលតម្កល់ទុកក្នុងទីងងឹតបរោះមានចក្ខុពិចារណាមើលមុខនិមិត្តរបស់ខ្លួនក្នុងភិជ្ជនៈនោះក៏មិនក៏បីដឹងមិនក៏បីឃើញតាមពិតយ៉ាងណាមិញ មនាលព្រាមសម័យណាបុគ្គលមានចិត្តត្រូវវិជ្ជាកិច្ឆារូបរិទ្ធសតន្តបិដកេអង្គុតរនិកាយសៈបញ្ចកនិបាតោឆត្ថោភិគោតពោ212បិដក46ត្រូវវិជ្ជាកិច្ឆាគ្រប់សង្កត់ទាំងមិនដឹងច្បាស់តាមពិតនៅការរលាស់ចេញនៅវិជ្ជាកិច្ឆាដែលកើតឡើងពេលវងក្រចោបើកបិទព្រោះហេតុនោះមុនទាំងឡាយដែលបុគ្គលបានស្វាត់ជាឱកាសជាយូរអង្វែង
có mình bán ra con mình bắt bù đòi muốn lấy mình bán sạch chỉ lời có giang được đại khán mình yêu điểm sa mày ná bà cô biến chất đại ca mà địa mình bán rượu bà thịt đại ca mà địa mình bán cơ đốc sẵn cọt tàng đăng chứ bác tạm bật nơi ca đòi lọt chênh nơi ca mà địa đại cạt lợn sa mày nó còn đăng chứ bác khơi chứ bác tạm bật nơi bà giói luôn ai khá sa mày nó đăng chứ bác khơi chứ bác tạm bật nơi bà giói nhẹ đột tì khá sa mày nó đăng chứ bác khơi chứ bác tạm bật nơi bà giói tàng bì khá vốn kỳ trọ bạc bật bố hẹt nổ muốn tàng lại đại bà cô mình bán sạch chì ở cá chỉ dụ ông vậy rồi mấy bà con mình bắt bù đầu muốn để soát chỉ hài mình yêu điểm đôi phía trên nhẹ với đời thực đá mình bán cho lắm đời lẹ rứ đồ miệt bò lương rứ bò hàng sạp mà đó miền trẻ khổ vì cha là nà mờ mốc niệm mật rồi bỏ luôn không phía trên nhẹ nốt có mấy đằng cho bà khơi cho bác tạm bất dạng nà mình chạy thật thạ bà nà sạ kể bà nà vẹ cổ tùm bò bì rơi đọc bầy mình yêu điểm sa mày ná bậc cô miên chất đại ca mà địa mình bàn rượu bà đất đại ca mà địa mình bàn cơ đốc sẵn cọt tàng đăng chứ bác tạm bật nơi ca mà địa đại ca là sa mày nô rồi mấy đăng chứ bác khơi chứ bác tạm bật nơi bà giói luôn khá sa mày nô đăng chứ bác khơi chứ bác tạm bật nơi bà giói nét đợt tầy khá sa mày nô đăng chứ bác khơi chứ bác tạm bật nơi bà giói tàng bì khá vốn cửa chọ bạc bật bố hại nô môn đằng lái đại bậc cô mình bán sạch chì ở cá chỉ dù ông vậy rồi mấy bà con mình bay bố đầu môn để sạch chì lời có giang được đại khán mà nia priểm môi tiết sa mày ná bậc cô miên chất đại phía bát mình bán rượu bật đại phía bát mình bán crop sẵn cọt tăng đăng chứ bác tạm bật nơ cà đại bậc cô mình bán sạch chì ở cá chỉ dù ông vậy rồi mấy bà con mình bay bố đầu môn để sạch chì lời mình yêu điểm đôi phía trên nhẹ bên đời tật mình bán cái đầu mình bán bù mình bán chầm hài lạng đòi lớn mà đó miền chạy khó bán vì chả là nà mơ mốc nị mất rồi bọc luôn trong phía trên nhẹ nô có bấy đăng chứ bác khơi chứ bác tạm bất giáng nà mình sở tôn là phải đặc kể ăn cốt tạ nị cài giả xạ bánh giả cạn nị bà táo chạp thao phía cụt tầm bó vì đời đọc buồn mình yêu điểm sa mày ná bậc cô miên chất đẹp phía bát mình bán rượu bà đất đại phía bát mình bán cơ đốc sẵn cọt tăng đăng chứ bát tạm bật nở ca rồi lo chê nhập phía bát để cát làng phế muốn tương lại đại bậc cô mình bán sạch chì ở ca chỉ dụ ông vầy rồi mấy bà cót mình bài bố đầu môn để bán sạch chì lời có giáng được đại khán mình yêu điểm môi tiết sa mày ná bậc cô miền chất đại thấy niềm mật thẹ bát mình bán rượu bà đất đại thấy niềm mật thẹ mình bán cơ đốc sẵn cọt tăng đăng chứ bác tạm bật nở ca rồi lọt chênh nở thấy niềm mật thẹ để cả láng phải muốn tương lai đại bậc của mình bán sạch chì ở cá chỉ dụ ông vậy rồi mấy bà con mình bài bố đầu muốn để sạch chì lời mình yêu điểm đôi phía trên nhẹ bên đời tức đại xà rai nâng cho mình bán rượu bà đất bà đó miên chạy khó vì chà là nà mờ mốc nì mất rồi bọc luôn không phía trên nhẹ nấu có bấy đằng chạy bà khơi chạy bà tạm bất dạng nà mình mình yêu điểm sa mày ná bậc cô miên chất đại thấy niềm mật thẹ mình bán rượu bà đất đã thay niềm mật thẹ mình bán cơ đốc sẵn cọt đăng chứ bác tạm bật nơi ca rồi lọ chánh nơi thay niềm mật thẹ để cài lá ứng bề chạy tập thạm và nát sạc kế bế mà nạ vẹ cố tầm bò bì rơi đọc bàm môn thèng lại đã bực cua mình bàn sạch chì ở ca chì dụ ổng vãnh rồi mấy bà cọt mình bạch bố đầu môn để sạch chì lời có giáng nụ đài khán mà nìa priếm môi tiết sa mày ná bực cua miên chất đại ốt thay chạc cốc của chạc mình bán rượu bà đất đại ốt thay chạc cốc của chạm mình bán cổ sẵn cọt tăng đăng chứ bác tạm bật nở ca rồi lọ chánh nở ốt thay chạc cốc của chạm đại cát làng phế muôn tăng lại tại bậc cô mình bán sạch chì ở ca chỉ dụ ông vàng rồi mấy bà cọt mình bạch bố đầu môn để sạch chì lời mình yêu điểm đôi phía trên đẹp vinh đời tực để cho mình bán bọ mình bán ai cầm rạc mình bán ai nhọp nhó mình miến rồi lột bà đó miên chạc khó bàn bì chà là nà mờ mốc nì mất rồi bọc luôn nông phía trên nhẹ nô có bấy đằng chà bạc cười chà bạc tạm bật tặng giáng nà mình mà nếu bìm sa mai ná bà cua miên chất đại ốt thay chạc có của chạc mình bán rồi bật đất đại ốt thay chạc có của chạc mình bán cơ đốc sẵn cọt tặng đằng chà bạc tạm bật nơi ca rồi lọt chênh nơi ốt thay chạc có của chạc để cạt lá ứng về muôn tặng lái đái bà cua mình bán sạch chì ở cá chì dụ ổng vầy rồi mấy bà cót mình bài bố đầu muốn để sạch chỉ lời có giáng nụ đài khán.
Tổng bố bị đổi đọc ra mối mà nếp liềm. Mối tiết xa mày ná bà cô miên chất đai vị trệ kỳ trà mình bán rụp rực. Đai vị trệ kỳ trà mình bán cổ đốp xong cọp hời. Tiếng đứng cho bác tạm bật được ca rồi lọt chánh nơi vị trệ kỳ trà để cạt láng bề. Môn tiếng lai đai bà cô mình bán xa vạch chí ấy, ọ ca chỉ dụ ổng vầy. Rồi mấy bà cọt mình bách bố đòn môn đai xa vạch chí ấy lời mà nếp liềm. Đôi phía trở nẹ bên đời thực thỏa xa ạt mình lọ. Đãi bà cô dược tự đồng cò tục khả nông tí miền bình lư. Bà đó miền chạc khó ban bị chạc là ná. Mơ mốc đi mất rồi bọc luôn khả nông phía trở nẹ nốt. Có bấy đằng cho bác khơi cho bác tạm bất giang nà mình. Mình nếu bìm, xa mai ná bà cô miền chất đai vị trệ kê chà. Mình bán rùa bà đất đai vị trệ kê chà mình bán cổ đốp sẵn còn. Tiếng đằng cho bác tạm bật nơi ca đồ lọt chênh nơi vị trệ kê chá, đá cạt làng vế, môn tiếng lai đá bực của mình bán sát chí ở cả chìa dũ ổng vầy. Rồi mấy bà cót mình bạch bố đồ môn đá sát chìa lời. Có giáng đục đài khán mà nìa bìm, ní ai chìa hẹt, ní ai chìa bà chạy. Ở môn tiếng lai đá bực của bán sát chìa ở cả chìa dũ ổng vầy, mình nói bà cót không cả là. Mình bạch bố đồ môn đái mình bán sát chìa lời, khán mà nêu bìm, nế ái chỉ hẹt, chắc tốt thạm và ná sạc kế bìm mà nạ vẹt cổ tùm bó bí rối đọc rằm bì. Nế ái chìa bạch chạy ở môn tiền lại đại bộ cố mình bán sát chìa ở ca chỉ dũ ổng vầy, rồi mê ái bạch cót nông cả khá, mình bạch bố đồng môn đại sát chìa lời, khán bó bất bạch cổ đồng đó chìm rán phía sạch ni cho bạn nạ. Bé xôm bạch cột đòm đó chìm rán chăm túc nơi khiếm bạch ổng thái chìa ổ bà sọ. Nẹ đó nơi xa rả nạ xa má đòi chì vật chạp đám tăng ổng bí thang ngày nì. Tỏ từ khán. Sai rương ti sai sắp rạm buồn xa máy mùi bạch đòm miên bạch phịa. Trung cung được nông cổ đà kia đã xa lá. Chích mà hà vọn các bài cổ đông về xa lầy khán. Có xa máy nô ánh. Ca rả nạ bà lệ priếm vùng cái chó. Priếm chung mô ca rả nạ bà lầy khán. Tay trả chuẩn ảy thư vơ ca nghĩa được bỏ phụ lịch trở vì riêng, khàn. Ca rả nạ phà lệ priêm bàn khơi băng kỳ dịa đi priêm. Vốn để chọ priêm chmô băng kỳ dịa đi bật. Còn phụng đa mốc ông bì chồng ngài có nì dì tự nâng băng kỳ dịa đi priêm đồ chân này thà. Băng kỳ dịa đi đò chồng ràn mốc bì nàn nò. Còn ông về liệt ngài trón khàn. Mà nếu nẹ đò chồng ràn, khyom tớp đừng mốc ông bì xâm nạ bà xa mạ nạ cột đòm. Nông tì nụ ảnh, khán, băng kỳ dịa đi đo chậm rán. Xong qua nợ hai tốt đôi bản đầy xong qua khăn nông sự đầy. Chỉ liệu với đòi bản đạch nhá được bọc bác xa mạ nạ của đóm chìa bản đất rứ khán. Sở tôn đập bách đặc kế, anh cốt tạ rạ nị kài dạ xạ băng chạy cạn nị bà tàu cha thao phía cổ. Tổng bó bì đổi đọc rạm bầy mà nếu nẹ đo chậm rán. Khăn nông chìa với khăn nông đăng các nông cá chỉ liệu về đói bạch nhà rồi bóc bếp xa mà nạ cổ đóng đôi bạch bán khàn. Bộ cô ná đăng cá chỉ liệu về đói bạch nhà rồi bóc bếp xa mà nạ cổ đóng bán bộ cô nô. Sở đó điên khá điên đăng bếp xa mà nạ cổ đóng đôi bật. Lưu tha bởi dân kia nị đòi chậm rán. Rồi mấy sở xa bếp xa mà nạ cổ đóng. Đói bịa sở xa đổ lướt lúc đôi chân này. Mà nếu nhẹ đòi chậm rãn khi ông chìa với, khi ông nâng sọt xa bệnh xa mạ nạ cổ đông đôi bệnh đạch. Khàn bệnh cổ đông đòi chậm rãn đô, bảo xa cài bê. Bảo xa chiêng tiêu và đàn nâng mệnh đục tiền lại. Đôi chân này băng kỳ diện đi đòi chậm rãn, khơi nơi ổng nái bệnh giói đôi bệnh đạch. Bán chìa chỉ đặt là khi ông bệnh xa mạ nạ cổ đông dạng đi. Mà nếu nhẹ đòi chậm rãn đôi bộ rõ đại trái đòi ruột đỏ bảo xa. Rồi mấy mình tạo ra nở rút tiền lại đồ tế đồ thảo tiệp lời. Giáng nàm bánh mà nền nẹ đòi chậm rãn, vốn có thể chọc bạc bất bổ rõ rồi mấy sẽ đạp thó. Tụ bây sốt tạ rư kỳ dạ, tụ bây vì dìa cà tạ nạ rư ạ chi áp hút tạ thả mẹ. Rồi bọc bạc cổ đọng đòi chậm rãn khổng cáo nà nà hơi. Vốn có thể chọc bạc bất bổ rõ nó có mình tạo ra nở viết tẹ rồi bọc bộ xa mà nạ priếm chỉ trả đồ tế. Khổng cáo nụ nụ lời. Mà nếu nhạc đo chậm rãn mối tiệt bố rõ trâu sẽ đầy sợi khuyến, nâng phiếp nơi cầm láng thòm thòi, cổ rốp sẵn còn hời. Chạy tốt thạc bà nà sạc kế, priếm mà nạ vẹt cổ tùm bó bí rối đọc rạm buồn. Có bấy bàn nơi nông miền rủi ngánh bố rõ nỗ lực phá lụ, nông cào nà ná có bán nơi rủi ngánh, mình đi lòm nông cào nụ nốt dàng nà mình. Mà nếu nhạc đo chậm rãn bốn cổ chọc bạc bật,
bỏ đó sắp thó tụ bây sốt tạ rứ kỳ dạ, tụ bây vì dìa kà rà nạ rứ áp phú tạ thèm mẹ, rô bó bè cụ đọm đò chùm rà nốt nông cao nà ná, tại ba nơ phìa vẹ bình chật, tại ba nơ sức đầy chật lá này chật nông cao nốt nốt, có giang nốt ai khẳng, mà nếu nẹ đò chùm rà mũi tiệt đôi bỏ đó bán đồng khlâm chăn, này khlâm chăn lương rứ khlâm chăn kỳ hóm, hai có bầy hạt sâu, tụ bây ổng bì cố rư ổng bì cẩn đá rư ổng bì trống. Nông cao nà nà cung bàn nơi khlâm cả đồ ôm. Mình liên lọm được chân này giáng nà mình. Mình liên nẹ đòi chùm rãn muốn kể cho bạc bất bỏ rõ sạp thò. Tụ bây sốt tạ rư kỳ dạ. Tụ bây vì dìa cả đồ nạ rư áp hút tạ thèm mẹ. Rồi bọc bè cổ đóm đòi chùm rãn nô. Nông cao nà nà hái. Tại ba nợ ba mò chạy, tại ba nợ sáu mà nọc nông cao nụ nụ. Có giang nụ đại khán mà nế nẹ đòi chùm ra ơn môi tiệt. Đôi bộ đó miên ạ biệt, đó nơ sẽ đầy tụng chùm ngữ thôn. Phết nẹ chỉ liệt ổng ai có bây nôm, nơ ạ biệt rồi bó bộ đó nụ chảnh bán, đôi thả nạ giang nà mánh. Tổng bó lấy bì rồi mà phầy, sợ tăn là bây đó ổng quất tà rạ nị cài, bánh chạy cạn nị bà chát thập hiệ. Mà nếu nẹ đòi chùm rán, muốn có thể chọc bạc bất bổ rò. Sáp nợ thò tụ bây sột tạ rứ kỳ dạ, tụ bây vì dìa cả là nạ rứ áp phú tạ thèm mẹ. Rốt bóp bạc cổ đóm đòi chùm rán đô. Nông cao nà nà hời, sọc đài sạc xua tốt tô mà nó chẳng yết chẳng ọ có đó nơi sẽ đấy bình đi. Nông cao đồn của giáng đồn ai anh khán. Mà nếu nẹ đòi chùm rán môi tiết đôi sáp bao cả là này biến thực thà. Miền tức chanh, miền tức tự chạm, miền cổng bông điệp xa mờ. Cô chỉ tí trạch ổ, chuôn chứ miền bỏ rõ mà nẹ mọc đò. Bỏ rõ nó trâu sẽ đầy cái đáo rồ rỉa, trâu sẽ đầy cái rốt sẵn cọt nơi bụi lũng bạc tàm lâu. Tọ sát sẽ đầy cái liền, có chốt tự cản sát bao cả đoàn này. Nụ ngút phòng, phát phòng, có bấy cầm chặt bóng. Chia bọn tôi từ tiệt này, xóm án và kiện chún, nâng đếp mà hát bộ tất sản sản lực khai khai mạ chiệt nhiết bệ thỏ, đại bán châu và cháy, nông mô hát vị thị bồn, các thân là tiền mô hát xa mạ ký, khôp cho nam tí đọc là mùi, nông vót tập vàng chục, xó mờ rồi bạm bấy, cá vị thị ngay mờ rồi khai ạc sạch, cho nam khá bộ tất sản cả rạch, bì bón bạm rồi học sắp bạm mùi, trái ngày thị ngay tí đọc mùi khai tậu là cho nam bì bón lọc hầy bì, đại tớp tay nâng cật lòng từ thamay đi, đôi biên riêng bà niêm nâng chùm mù, kháng gồng đi. Ô bá sẽ cả phử, bí mơn riêng, ô bá sẽ cả ướn, bí mơn riêng, ô bá sẽ cả ấm, sụ phò lì, bám mơn riêng, nâng ô bá sẽ cả chán nà rí, bấy mơn riêng. Cơm ô bá sẽ cả sập chốt, bốm tên nhật tật thò, bàn chô bà chạy khẳng ong cả thân tiến, xã rốc chậm nuốn, mùi liền riêng. Mùi liên và mùi sàn riêng, nhiết bà thóa ô bà sẽ ca nhập hồn, hôm ô thật cần, xong cách rồi liếp, cỏng bồ sát, khai bồ sát, miên và thiên trả thả cho bà chạy không ổng cả thân tiến, xa rốc chậm nốn, mùi liên, mùi sàn, mùi mơn, bàm bòn riêng. Rí ai chung mùi chìa bằng tỏ tiết, cứ chìa bột bò sát này miên và thiên trả thả, bàn cho bà chạy không gặp sắp sai bà thóa, nóng này tìm sai xâm lệnh bà bột sát sát đại miến Phật Bồ Tát đối to tận nỉ lũ dế pi hồng hang ngầm bằng sách phạm bồn đòi cài sắp phạm bồn bồn miến đại chân nôn thực rác ô ba sẽ cài chơi nhím đắp mơn riêng điệp túi phạm bòn riêng điệp thi phí bòn riêng điệp sọc láng phạm bòn riêng ô ba sẽ cài hóng rập thi bồn tình con cháu bồn miến đại chân nôn thực rác ô ba sẽ ca nhà em sợ khổng, bồn miến đã chậm nôn tập rác. Ô ba sẽ ca phở hủy, ô ba sẽ ca chất bò rộng, phí mơn riêng, trống xiêm riêng. Ô ba sẽ ca bình mà lá, phí mơn riêng, phúm xa la cầm rác. Ô ba sẽ ca tăng, xa mây bồn tặng con cháu, prám bòn riêng. Ô ba sẽ ca mẹn, mùi mơn riêng. Ô ba sẽ ca phênh phò lì, mùi mơn riêng. Ô ba sọ khách tăng xúa, ô ba sẽ ca phlúc, cầm vốn. Prom tăng con cháu phí mơn riêng, ô ba sẽ ca tèo cạch, prom tăng con cháu phí mơn riêng, lý chân đà, prom tăng con cháu, bồn miên đại chân nôn tập rác, ô ba sẽ ca tắc chan vào tay, prom tăng xoa mây, prom tăng con cháu, bốn mơn riêng, nạ xa rây cuối, khu mối, prom tăng con cháu, nơ vọt ẩm nát, bốn mơn riêng, krong xiêm riệp, ô ba sọ khốn,
40,000 riel lục dây khôn prom tên con cháu 4,000 riel bốt thập bò ra sát vọt đầm nặng xìm riếp chỗ bởi cháy khẳng cáp sai bà thò 5,000 riel ní kì chì bốt thập bò ra sát đài phổ miên đại chú múa bàn chỗ bởi cháy khẳng cáp sai bà thò 10,000 riel ô ba sẽ cà bò dọn prom tên xoa mây prom tên con cháu 7,000 riel tà xón phung cơ đô sàn cháy nâng nhịt bà thò 5,000 riel cấu sốc ní 10,000 riel ឧបាសកសូនម៉ាន់ឧបាសិកាប្រវណ្ណី 50,000 រៀលឧបាសិកាមកសម្បូរទួលត្រី 40,000 រៀលពុទ្ធបរិស័ទដែលពមានដាក់ឈ្មោះបានចូលបច្ច័យក្នុងការផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាចំនួន 20,000 រៀលហេងអូនឈៀងមុំព្រមទាំងកូនចៅបានចូលបច្ច័យក្នុងការកសាងសរុបចំនួន 35,000 រៀលលោកផានតប់ព្រមទាំងកូនចៅនិងញាតិប្រធរស្ទឹងមានជ័យបានចូលបច្ច័យក្នុងការកសាងសរុបចំនួន 42,000 រៀលខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពក្នុងនាមជាគណៈកម្មការសាងសង់ក៏សូមអំពាវនាវដល់មហាពុទ្ធសាសនិកខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិប្រធរនៅគ្រប់ទូទាំង25ខេត្តនិងរាជធានីនិងនៅឯនេះសមុទ្រសូមចូលរួមចូលកសាងរតនបល្ល័ង្កទីប្រទេសសយនាក្រឡាព្រះបន្ទុំតម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ផ្ទុំបណ្ដោយ18ម៉ែត្រដែលបំពាក់ដោយក្បាច់តាមរចនាបថខ្មែរបុរាណដ៏ល្អប្រណិតរតនបល្ល័ង្កនេះមានទទឹង5ម៉ែត្របណ្ដោយ20ម៉ែត្រកម្ពស់1ម៉ែត្រក្នុងតម្លៃទឹកប្រាក់30,000ដុល្លារអាមេរិកត្រូវយកមកចែកជាសមាគមគ្នា100នាក់ក្នុងនោះម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យកសាង300ដុល្លារឬស្មើនឹង1,200,000រៀលគណៈកម្មការសាងសង់នឹងចេញលិខិតថ្លែងអំណរគុណចំពោះពុទ្ធបរិស័ទដែលបានចូលរួមក្នុងអង្គកថានិទានឬចូលក្នុងរតនបល្ល័ង្កមួយឈ្មោះប្រគេននឹងជូនទុកជាអនុស្សាវរីយ៍ខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពសូមបញ្ជាក់ទូលថ្វាយនឹងជម្រាបជូនថាក្រោយបិទបញ្ចប់មហាពិធីបុណ្យកថានិទានមហាសាមគ្គីនេះទៅគណៈកម្មការសាងសង់កំពុងតែបន្តដំណើរការកសាងព្រមគ្នាទាំងពីរការដ្ឋានគឺទី1ការដ្ឋានដាប់ឆ្លាក់ព្រះពុទ្ធបដិមាព្រះអង្គទ្រង់ផ្ទុំបន្តោយ18ម៉ែត្រនិងកសាងរតនបល្ល័ង្កព្រះសយនាក្រឡាព្រះបន្ទុំសម្រាប់តម្កល់ព្រះពុទ្ធបដិមាទ្រង់ផ្ទុំដែលស្ថិតនៅខាងត្បូងព្រះវិហារត្រង់និងទី2ដំណើរការកសាងបញ្ចប់នៅដំបូលមហាកុដិនិងសាលាបាលីដែលមានទទឹង10ម៉ែត្របណ្ដោយ50ម៉ែត្រព្រមគ្នាក្នុងពេលតែមួយជាចុងបញ្ចប់នេះសូមប្រមាយប្រមូលយកនៅបុណ្យកុសលផល្លានិសង្ឃដែលកើតអំពីបុណ្យកឋិនទាននឹងការបូជានៅធម្មទានផ្សព្វផ្សាយព្រះធម៌តាមរដ្ឋុនិងទូរទស្សន៍នេះថ្វាយប្រគេននិងជូនចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទញោមញាតិព្រះធម៌នៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសូមបានព្រះប្រកបនិងប្រកបដោយនៅព្រះពុទ្ធពរទាំងឡាយ4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈនិងពលៈនិងសម្បត្តិទាំង3គឺបញ្ញាសម្បត្តិវិជ្ជាសម្បត្តិនិងនិព្វានសម្បត្តិនេះបច្ឆមជាតិគ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្នាកុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយសូមអនុមោទនីសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណសាធុមហាពុទ្ធសាសនិកគ្រួសារខ្មែរខេមរៈជាតិញាតិព្រះធរជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដល់ព
phong vua đợt căn ma vị thị sai sầm lầy là bọt dưỡng bàn chiên chôn một đòi ti bình chọc thầy đố căn ma vị thị sai sầm lầy là bút thơ sạc sá xôn lùm hòn cài tráp thoai bọc cùng lìa nâng chấm than bổ lìa khliết chá vì sao tâm trì giả rộng nay mà hát bút thơ bò đề sạc chiên nhạc sạp trăm con nét sần chồng tại mỗi năm bình chọc này tu bà bọc cùng thương bà kà rô na ạc mạp hiếm xôn lực dốt nơ bà hiếc chắc của sọ nay bà thóm mà rạch tầng nạc thóm mà chế đầy nâng bà thóm mà tiền không bút thơ vạch tầng nạc bà trái bị đọt này thoải rô kín nâng chùn tô mà hát bút thơ bò đề sạc nơi tu trang sẽ có lộp tầm mũ xôn trung bán bà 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 nâng bà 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 đôi nơi bà bút thơ bộ trang buôn bà cá cứ ai dụ và nạc sốc khát bà lẹ còn bày khuyến khuyệt lời các mà vị thị dưỡng xôn xanh thì dạ thà nâng vớ mực lục lìa xa chết mây và đòn tiết nếu thế này xài tám phê về lìa nâng mong đọt đài xâm rạp phê để tu bè bằng cùng khi nhông bè cà đồ nà ạt mạp hiếp bè ọt đọc mặt cạch nấu và nị anh đã xác phà nhà cháu á thị cà vọt nâng chiếp đợt thiên lấy các mà vị thị sai xâm lấy là bút thật xa xa xôn tráp đọc mặt sạc cà thoái bằng cùng lìa nâng xôn châm rán phổ lìa xôn ọ bè cùng nâng sâu ở cồn một sông ác nụ mô tẹt ni hơi bất bình chọc mô hà bị thị bồn các thân là tiền mà hà xa mà kỳ đại tư tây nâng cần lòng tư thamay ní cả nét ca mà ca sàng sóng bà phút bà đề mà bà ông trung tung bà nói đọc tầm bầy mái bán bà mai bà mẫu dốt nơi thác vị ca đại các vi sở thịa chỉ đặt là đò sắp bà rõ nơi mô hà bồn thờ bò đề sát một chặt chanh co sang bồn tổ nơi bà phút tư rút trung tung bà nói đọc tầm bầy mái nâng co sang rất tầm nát bà lãng tí xa dạ ná la bệ bật tụng đồng co bệ phốt bạc đề mà chia bần tỏ tiệt lý ai ca khoa khát châm phù mục nụ ruộm miệt ca cho mùi chmô bà muối rồi đồ lá nâng trâu bán bất bình chỉ cướp châm nuôn chốc tù tù hời ai ca cho co sang bệ phốt rụ bùi chmô mùi rôi ha sắp đồ lá vĩnh kết trầm ngày đi nơi khoa châm nuôn phi rôi bệ niêm nâng chmô tiệt so so bà sát thản trụng nơi khoa chậm nguồn 30 đàm so so đi nông mùi đá mùi đàm lại bì bọn pram rối đồ là bởi cho chia sẻ mạc cùng khía pram nhẹ bình nụ nụ mà nẹ trời cho bà cháy chậm nguồn pram rối đồ là rút chậm lạc đồng một buồn miền nên tạm bày tật sang vì thầm hộ đồ khía nơi khoa chậm nguồn 30 rút nông rút đi bùi lại mùi bọn bì rối đồ là đói lại mà hai cột nâng xa la bà lấy ấy đồng vĩnh đại miên tổ tưng đọc mạch bằng đôi 20 mạch ba cho bọn công buông co sang bằng chọc nâng bằng hợi chón tỷ bầy ri ai bị đan mà hạ cột ní miên chùm đuôn 300 mạch cà rề nông mùi mạch cà rề lại đọc bí đồ là rõ sầm nọn nâng sầm mất thịp họ hàng lửa ní bờ sân chư phút thờ bò đề sát miên sật thiết chỉ đạt lá tái khóa thuần thiền nụ cả nét ca mạc ca sàng sóng có bác tù liên vật kiện chùn ôi phút thờ bò đề sát nhôm nhiệt vật thỏ ai châu ruông bò đề chá thuần thiền chóp nì xảy nông ca co sang sầm mất thịp họ tiền lịch bản 8 lạc tập hiệp nâng sật thiết thuần thiền bùng miên cầm nọt lời tầm nét tầm nông xa xua bò đề miệt bực đá rư châu bà cháy co sáng một cái nét ca mạc ca sáng sóng 8 rì dạc sai tù đồ sạp lệch xôn đọc phí 560 nâng 520 rứ xôn đọc phạm 560 nâng 520 sắp cạp giải 8 rì dạc vật sụ chiệt được cổp nổng khách xiềm riệp chắp bì mong 560 đòi mong 570 riêng rõ ngày vật sụ a dí a khnế chắp bì mong 570 đòi mong 540 riêng rõ ngày tu sân na nâng sạp nâng lơ kênh chọ tu đủ tù chiệt tô tổ có nông nế ti đầm nâng xếm xếm chắp bì mong môi rồi xìa tỏ tử riêng rõ ngày tu sân na nâng sạp nâng lơ bàn đánh qua rộng miền sân cúng 8 rì dạng YouTube nâng vạch sạp đại biến a sài dạp thán bế ọt đọc mặt cạch nấu và nỉ
chỉ riêng rõ ngày sống ác nụ mô tiện ni chỗ co sang và phút bạc đề ma trung tùm bần đòi đọc rằm bầy mai cực cực bà đoàn nâng cực cực đi sống ọ bà đẹp cùn nâng sống ọ cùn.